Bu videoda dünya çapında birçok insanın büyüleyici bulduğu bir kadından bahsetmek istiyorum. Andrew Lloyd Webber'ın 1970'lerde onun hakkındaki en ünlü müzikallerinden birini yazdığını muhtemelen biliyorsunuzdur. 1996 yılında Madonna hayatını konu alan bir filmde oynadığı rol nedeniyle Golden Globe ödülünü kazandı. Kendi ülkesindeki birçok Katolik'in evinde Meryem Ana'nın yanında resmi asılı. Böylesine sevilmesine rağmen İsviçre'ye yaptığı ziyaret sırasında da domates bombardımanına uğradı. Kral 6. George onunla görüşmeyi açıkça reddetti. Ölümünden sonra ondan şiddetle nefret edenler tarafından naaşı çalındı. Hatta bir değil, 2 kere. Bütün bunlar mütevazi bir başlangıçla sonunda Arjantin'in First Lady'si haline gelen ve şüphesiz 20. yüzyılın en kutuplaştırıcı kadınlarından biri olan Eva Perón'un olağanüstü etkisinin ve mirasının bir kanıtıdır. Maria Eva Duarte 7 Mayıs 1919'da Arjantin'in Los Toldos kasabasında İspanyol, Bask ve Fransız bir ana babanın evlilik dışı çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası Juan Duarte hali hazırda başka bir karısı ve ailesi olan zengin bir çiftçiydi. O zamanlar Arjantin'in kırsal kesimlerinde zengin erkeklerin birden fazla eşinin olması olağan dışı bir durum değildi. Babası Eva daha 1 yaşındayken maddi desteğini keserek onları büyük bir yoksulluk içinde bıraktı. Onlara bıraktığı tek şey çocukların kendisine ait olduğunu söyleyerek Duarte soyadını kullanmalarına izin verdiği bir belgeydi. Eva'nın annesi Juana da Eva ve kardeşinin gayrimeşru olmaları nedeniyle damgalanmıştı ve bu durum o dönemde pek de hoş karşılanmıyordu. Bu kadar zorlayıcı koşulların ortasında Juana bu küçük kızın daha sonra Evita olarak tanınacağını ve sonunda 20. yüzyılın en etkili ve ünlü kadınlarından biri haline geleceğini hayal bile edemezdi. Eva 6 yaşındayken babası öldü. Juana ve çocukları cenaze törenine katılmaya çalıştıklarında alelacele ve kaba bir şekilde kiliseden dışarı çıkarıldılar. Çünkü babasının karısı Bayan Juan Duarte, merhum kocasının metresinin ve çocuklarının orada görünmesini istemiyordu. Juana'nın kızının içinde bulunduğu zor durumdan kurtulması için aklından geçen, onu yerel zengin bir bekarla evlendirmekti. Ancak Eva'nın başka planları vardı. Düzenli olarak tiyatro oyunlarına ve konserlere katılarak oyunculuğa olan sevgisini keşfetmişti. Ve en sevdiği eğlence sinemaya gitmekti. Böylece Eva 15 yaşındayken yoksullukla boğuşan köyünden ülkenin gelecek vaat eden müzisyenlerinden birisiyle Buenos Aires'e kaçtı. İlişkileri uzun sürmedi ama Eva sahnede ve radyoda iş bulmak için şehirde kaldı. Hayatının geri kalanında da sürdürdüğü aslında koyu renk olan saçlarını sarıya boyattı ve kariyerine oyuncu olarak başladı. 1930'lu yıllarda Buenos Aires, Güney Amerika'nın Paris'i olarak biliniyordu. Hareketli bir kültürel şehir hayatıydı ve kafe ve restoranların yanı sıra tiyatro ve sinemalarla da doluydu. Ancak Eva başlangıçta hala mali açıdan zorluk çekiyordu. 1936'ya gelindiğinde birkaç ikinci sınıf film melodramında rol almayı başardı. Ancak büyük çıkışını 1942 yılında daha 23 yaşındayken gerçekleştirdi. Tanınmış bir günlük radyo dizisinde rol aldı. Aynı yıl
Tarihin Büyük Kadınları adlı tarihi bir dramada birkaç rol oynamak için başka bir büyük sözleşme imzaladı. Ve bu filmde İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth, Sarah Bernhardt ve Rus Çariçesi Alexandra rollerini oynadı. Eva'nın başarı çizgisi yükseliyordu ve kısa sürede Arjantin'deki en yüksek maaşlı radyo oyuncularından biri olmakla kalmadı, aynı zamanda radyo şirketine de ortak oldu. Ancak Eva'nın gerçek şöhreti 1944'ün Ocak ayında Juan Perón'la tanışmasıyla geldi. O ay içinde San Juan kasabasında en az 10.000 kişinin ölümüyle sonuçlanan bir deprem trajedisi yaşandı. Perón o dönemde Çalışma Bakanlığı'nın ulusal sekreteriydi ve depremden etkilenen ailelere yardım etmek için bağış toplamak amacıyla bir sanat festivaline ev sahipliği yapıyordu. Ülkenin en iyi radyo ve sinema oyuncularını festivale katılmaya davet etti ve 22 Ocak'ta katılımcılar için düzenlenen galada Juan Perón ile Eva tanıştılar. Bu Eva'nın daha sonra muhteşem olarak tanımladığı bir gündü. Juan 48, Eva ise 24 yaşındaydı. Juan Perón'un Arjantin siyasetindeki olağanüstü yükselişi onu ülkedeki en yüksek makamın çok korkulan bir rakibi haline getirdi. Ekim 1945'te iktidarı ele geçirmeyi planladığı şüphesiyle tutuklandı. Ancak halk başarılı kitlesel gösterilerle onun serbest bırakılmasını talep etti. Bir hafta sonra Perón, Eva ile resmi bir törenle gizlice evlendi. 1946'da Perón Arjantin başkanlık seçimini kazandı. Seçim kampanyası boyunca Eva da önemli bir rol oynadı. Kelime anlamı gömleksizler olup Türkçe'ye baldırı çıplaklar gibi çevirebileceğimiz Descamisados olarak adlandırdığı haftalık radyo programını yoksulları Perón hareketine katılmaya teşvik etmek için bir platform olarak kullanıyordu. Bu nedenle bazen Juan Perón'un seçim kampanyası gezilerinde ceketsiz fotoğraflarını görmek mümkün. Bu Descamisados'la dayanışmaya işaret etmek içindi. Eva kendisine hayranlık duyan kitlelerin takdirini kazandı. Ertesi yıl Eva dünya çapında çok sayıda ileri gelen devlet başkanıyla buluşarak oldukça duyurulan bir Avrupa gökkuşağı turuna çıktı. Kocası İspanya diktatörü General Franco tarafından davet edilmişti. Ancak Juan Perón reddetti ve Eva ise gönüllü olarak gitmeye karar verdi. Bu ziyaret siyaset üstü bir iyi niyet turu olmasına rağmen Eva faşizmle damgalandı. General Franco ve Papa 12. Pius ile görüştükten sonra Fransa'da Charles de Gaulle'ü ziyaret etti. Ve burada Kral 6. George'un kendisini Birleşik Krallık'ta kabul etmeyeceği haberini aldı. Ve sonuçta resmi sebep olarak yorgunluğu gösterilerek Eva İngiltere ziyaretini iptal etti. Turun son durağı halk tarafından pek iyi karşılanmadığı İsviçre'ydi. Arabasının camlarına taşlar atıldı ve domateslerin hedefi oldu. Böylece Eva artık Arjantin'e dönme zamanının geldiğine karar verdi. Eva Avrupa turu sırasında Time dergisinin kapağında yer aldı. Dergideki yazıda gayrimeşru ve evlilik dışı doğduğu belirtiliyordu. Yayın elbette Arjantin'de birkaç yıl boyunca yasaklandı. Eva 1946'da First Lady olduktan sonra evli bir anne babanın çocuğu olarak doğduğunu gösterecek şekilde doğum kayıtlarını değiştirdi. Bu arada doğum tarihini de 3 yıl sonraya koyarak kendini de gençleştirdi. Avrupa turunun ardından Eva, o zamana kadar Hollywood yıldızlarının saç stilleriyle karakterize edilen eski imajını değiştirdi. Ve gösterişli şapkalarını çok daha sade bir tarza dönüştürdü. Artık Cartier mücevherleri takıyor ve daha ciddi bir
siyasi kişilik geliştirmeye çalışıyordu. Ancak Eva'nın gayrimeşru bir çocuk statüsünde olması başına dert olmaya devam ediyordu. Sociedad geleneksel olarak Arjantin First Lady'sini fahri başkan olarak seçen Arjantin'in önemli bir hayır kurumuydu. Ama kurum yöneticileri Eva'yı reddettiler. Çünkü gayrimeşru olduğu için kurumun himayesi altındaki yetimlere kötü örnek olacağına inanıyorlardı. Bunun üzerine Eva yoksullara ayakkabı, çamaşır makinesi, dikiş makinesi ve tencere dağıtmanın yanı sıra Eva Peron Vakfı'nı kurdu. Bu vakıf ayrıca yoksullara burs verdi, evler ve hastaneler inşa etti. Hatta Eva'nın onuruna anılan bir şehrin inşasını bile denetledi. Eva'nın vakıfla yaptığı çalışmalar ona yaşayan bir azize ününü kazandırdı. Ve bu da onun putlaştırılmasında gerçekten büyük bir rol oynadı. Ve hatta her gün yoksullarla kişisel olarak buluşmak için zaman ayırdı ve kariyerinin ikinci yarısında bu vakıfta günde neredeyse 22 saate kadar çalışıyordu. Bu kocasını hayrete düşüren bir durumdu. Eva yoksulluğu ve sosyal hastalıkları ortadan kaldırmak için kendisini sanki bir Haçlı seferindeymiş gibi hissettiğini söylüyordu. Kadınlara oy hakkı için başarılı bir kampanya yürüttü ve 1949'da Kadın Parona Partisi'ni kurdu. Bu da kocası için çok sayıda kadın oyunu çekmeye yardımcı oldu. 1942'de kocasının başkan yardımcısı olması için yapılan teklifi, hayattaki tek amacının halkın umutlarını ve hayallerini perona taşıyan kadın olmak olduğunu söyleyerek reddetti. O dönemde Eva ileri evre rahim ağzı kanseri hastasıydı ve o zamanlar henüz yeni bir tedavi olan kemoterapi gören ilk Arjantinli oldu. 26 Temmuz 1952'de Eva Perón 33 yaşındayken vefat etti. Onun ölümünden sonra hükümet milli yas ilan etti ve tüm bayrakların 10 gün boyunca yarıya indirilmesini kararlaştırdı. Arjantin halkının Eva'ya duyduğu sevgi ve şefkat, ölümünün ertesi sabahı naaşı Çalışma Bakanlığı binasına taşınırken yakından görmek isteyen insanlar yüzünden yaşanan izdiham sonucu 8 kişinin ezilerek ölmesi ve 2000'den fazla kişinin hastaneye kaldırılmasıyla trajik bir şekilde sonuçlandı. 2 hafta boyunca şehrin birçok yerinde Evita'nın naaşını görmek için sıraya girmiş yas tutanlar görülüyordu. Eva'nın ölümünden sonraki 2 yıl içinde Perón hükümeti askeri bir darbeyle devrildi. Juan Perón, Eva'nın mumyalanmış naaşını güvence altına almak için gerekli düzenlemeleri bile yapamadan aceleyle ülkeyi terk etti. 2 yıldır sergilenmekte olan naaş Arjantin'de kaldı. Yeni hükümet Eva'nın naaşını derhal teşhirden kaldırdı ve 16 yıl boyunca Maria Meggi adıyla Milano'daki anıtsal mezarlığın bir mahzeninde saklandı. 1971 yılında hükümet Perón'un taleplerine boyun eğerek cesedi o sırada 3. eşi Isabel ile birlikte İspanya'nın Madrid şehrinde sürgünde yaşayan Juan Perón'a teslim etti. Juan Perón 1973 yılında sürgünden döndü ve yeniden Arjantin devlet başkanı oldu. Ancak 1974'te görevdeyken vefat etti. Başkan yardımcısı görevinde olan karısı Isabel, onun yerine geçerek Arjantin'in ilk kadın başkanı oldu. Eva'nın naaşını Arjantin'e geri getirdi ve yeniden başkanlık sarayında gömülmesini sağladı. Ancak 2 yıl sonra Isabel seçimi kaybedince Eva'nın naaşı Peronizmden nefret eden bir terörist grup tarafından kaçırıldı. Eva sonunda Buenos Aires'teki Duarte aile mezarlığında ebedi istirahatgahını buldu. Daha sonraki Arjantin hükümetleri
mezarın güvenliğini sağlamak için çeşitli önlemler aldılar. Eva Peron hala milyonların ilgisini çekmeye devam ediyor ve mirası bazıları için ne kadar tartışmalı da olsa hem Arjantin'de hem de dünyada hala fedakar kadınlığın ve yoksul sınıfın bir simgesi olmaya devam ediyor. Ben kendi adıma onun fakirlikten zenginliğe uzanan hikayesini, acımasız kararlılığını büyüleyici buluyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Benim için olduğu kadar sizin için de büyüleyici bir kişilik miydi? Fikirlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Ayrıca lütfen kanalımıza abone olmayı, iletişim ayarlarını açmayı ve beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.